Selanjutnya, kita hormati para pengurus Musala Barkah Sungai Abang, Lubuk Aluang. Selanjutnya, ambo hormati seluruh masyarakat yang telah hadir di Musala Barkah pado malam kini. Partamo sakali, mari kito basyukur kapado Allah di ateh sagalo rahmat dan kurnia yang telah diberikan kapado kito basamo. Alhamdulillah, walaupun hari hujan, tapi tidak manyurutkan samangat kito untuak hadir dalam acara rutin kito sakali sabulan. Untuak itu, Bapak Ibu, mari kito basyukur dengan mangucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Ko namonyo caliak ape, ko lai nampak lo awak dek kati. Salanjutnyo kito barsalawat kapado arwah junjuangan kito, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kito cukupkan sedemikian sajo. Iduik ka batuka jo mati lai, Bapak Ibu. Kurangan volume saketek, Pak Ketua. Agak manananguang je tu, yo. Ha, pas. Ambo ulang baliak, mandeh-mandeh dunsanak ambo jamaah Musala Al-Barkah, Sungai Abang, Lubuk Aluang. Kito yakin bahwa iduik kito ka batuka jo mati. Dunia ini akan batuka jo akiraik. Kalau ambo caliak bapak-bapak, ibu-ibu, awak ko ndak ka lamo na bantuak e lai ko doh. Mak lah bara umua mak kini, Mak? Lah 30 ah? 50 ah? Oh, 70 ah. Kalau 70 ah tu sabananyo ka lah mati nek e tu. Tapi Tuhan masih sayang jo ka mamak awak ko lai. Masih diagiah jo wakatu untuak iduik. Ma lai bisa tibo di surau. Banyak urang nan mudo pado iko siko lai ko mah. Tapi ndak talakik dek ka surau. Kalau ka lapau makan nasi goreng ka kadai ketua ko bisa dek. Main cerita talua bisa dek. Tapi kalau wirik sakali sabulannyo, ha, ko mah duo tibonyo. Ko ciek, ko ciek. Nan tuo e. Ha, ko kami mudo-mudo lai ko. Ha? Lai subuah babunyi. Bara urang jamaah e? Batigo. Induak aja e. Lah, ndak baa tu doh. Jadi kini kaji awak perdana, pertamo Bapak Ibu, kito meyakini. Ah, konakan, thank you. Kalah teh talua deh, Bang. Ambo ulang baliak mandeh-mandeh. Kalau lah yakin awak, kullu nafsin zaiqatul maut, seluruh yang bernyawa pasti mati. Tantu awak bapikia lai. Kalau untuak di dunia alah mah, lah buek umah awak buruak ampik e, lah baoto awak banyak saketek e, lah baharato, lah baranak, lah balaki, lah basuami. A nan alun ado doh awak e. Alah ngko, pi nan ka dibawo mati, cubo tunjuakan agak ciek. Kok sumbayang lah bara sumbayang awak nan lah tarimo Tuhan. Kok puaso awak lah bara banyak puaso sunaik awak. Kok haji jo umrah lah nan ma umrah awak nan lai ditarimo. Lun bisa sampai kini kito caliak lai neh. Lun bisa kito deteksi mano ibadah. Pi kalau doso, ah, jan ka dibaco lai. Sambuah sangaik doso awak. Doso jo Allah, doso jo induak, Doso jo suami, doso jo tatanggo, doso sabadan palak. Banyak model doso awak dunsanak. Jadi, karano lai ado wirik awak sakali sabulan di Surau Barakah, mari Bapak Ibu, marilah dunsanak, kito pagunokan. Wirik tu ndak lamo gai doh, mulai awak jam 9, jam 10 alah sudah. Kadang-kadang kito ndak takana. Kecek awak iduik ko lamo. Baa tu, Ndeh? Lai nampak ambo, Ndeh? Andeh minum kopi sakali, pangana Andeh salah. Beko tu ambo alun sudah mangaji, lah minum kopi tu lah abih dek Andeh. Ha, sudah mangaji je lah uruih beko ndak ma lah. Ha, kalau sudah mangaji, awak mangaji, urang makan baa lo raso, eh. Ha, tapi kalau minum ndak baa doh, Ibu. Bismillah. Minum ndak baa doh, makan ndak buliah, eh, Mak. Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Jadi, a kaji wak kini ko? Kaji wak, yaitunyo mamparsiapkan diri untuk inna lillahi wa inna ilaihi. Itu tu nyo nan ka dipikian kini lai. Kok nyampang nan mananam datang mambubuik, nan mampunyo datang manjapuik, namoe malaikat mauik. Cubolah andai-andai apak-apak, kok bisuak pagi, eh? Bisuak kan pagi ari ko ndak? Ah, kok bisuak pagi mati awak, alah cukuik nan ka dibao? Woi, dunsanak ambo, lah cukuik ka dibao mati? Ah, kalau alun, marilah dunsanak. Nan ma nan alun sumbayang, mulailah lai. Nan ma nan alun basadakah, basadakahlah lai. Kana dipiliah-piliah bana. Ko tibo ka didiam muko, eh, limo kali karuak, eh. Karuak partamo Soekarno Hatta masuak alam liak. Karuak nan kaduo biru masuak liak. Karuak tarakhir nampak urang mandagang ladiang deh masuak. Hamba Allah. Alah tekor wirid, tapaso jo Wali Usman manyucuan. Iyo, awak 2000 surang, sadakah awak 20 urang je. 40 pe piti jo. Alah, ilaha illallah. Nyo lo ado jo bali tadi lai dah. Nasi goreng alun tajua lai dah. Teh talua, awak ka dibawa ingki minum teh talua tu gratis lo tu. Kalau basinggah awak beko minum teh talua lah jalai gratis itu nyo tadi, bayia ndak ka ditemo tu dah. Nah, jadi ko bantuak Bapak Ibu awak baru ah. Nan ka dipikian kini bukan dunia saja. Kalau dunia lah pasti ka kito tinggaan. Sagalo nan lah dapek dek awak, umah rancak, oto mewah, istri cantik, anak-anak bapangkek, lah jalai tingga. Ndak ciek juo nan ka pai jo awak taruih lai. Subang awak saparampek nyo deh. Tingga deh tu mah. Pi kok lai sambayang gak sangenek, kok lai basadakah jo puaso, kok lai mangaji awak, kok lai baguru awak, kok lai baramal awak. Nah, kok berpulang ka rahmatullah, insya Allah akan menemani kito di kubua, Bapak Ibu. Pi kalau ndak ado dong ko, ayo, bagi kecek awak, eh, cek urang kampuang awak, barangkek kosong kapa. Ndak ado subagai alah jo lai. Ndak ado ciek alah do tuangku. Sumbayang ndak sato, puaso ndak ado, mangaji ndak pulo. Ko mah wirik ko banyak awak tibonyo. Iyo, bak kecek ketua, dek ari ujan mungkin ko. Pi ujan ko ambo raso tak baru-baru. Sajak magarik ujan siko ndeh. Oi, andai-andai induak-induak, sajak magarik. Jam 8.30 tadi, lah jam 9 ujannyo. Nah, jadi Bapak Ibu, karano lah ado sakali sabulan, kito wirid, pastikan urang sakali saminggu wirid, Bapak Ibu. Ambo wirid, ambo sakali saminggu, Bapak Ibu. Ko awak sakali sabulan, iko banyak awak tibo, tapi alhamdulillah lah. Dek surau awak baru, cek ketua tadi. Ko surau ko ujuangnyo basah ko ketua, sabab telepon dak nampak dek ambo. Ka batutuik mati telepon ko. Alah, sudah lo tiang ko awak buek AC tigo lai. Ciek, duo, tigo. Ha. AC. Ha, tie lah urang di lua tu, awak sasanang di surau ko. Nah, Bapak Ibu yang berhormati, kito caliak kaji lai. Yang partamo, nan ka dibao. Nan kaduo, nan ka ditinggaan. Tu kaji awak kini partamo, Bapak Ibu. Nan ka dibawo mati atau nan dibawo pulang, bak kecek urang, mati tu samo bana jo pulang kampuang. Kalau pulang kampuang ko awak tantu bajalan babuah batih, malenggang buah tangan. Caliaklah di ande apak-apak, kalau pulang urang dari Jakarta, apo dibawo, eh? Apo, Mak? Dodol, mantap. Pulang dari Pakanbaru, a dibawo ni? Ni. Oi, apo dibawo ni? Uni jak tadi main HP baa ko. Apo dibawo dek Uni ko pulang di Padang? Di Padang naneh. Ah, itulah Uni main HP jo Uni empak ambo. Nah, tadi Pakanbaru, kini Padang lai. Lingkuang. Ah, yo, Koretaji ko takana dek gaek ko. Lah jaleh dah awak tu, kalau pulang di Medan, a dibawo? Medan? Salak. Pulang di Padang? Lingkuang. Pulang wak di dunia ko ka akhirat, a dibawo? Lamang apo? Ande sia-sia, ande lamang kan, ande. Ah, tu bulan muluik tu, ande, iyo, bawo lamang awak tu, ande. Lah, kalau iyo amal nan ka dibawo pulang, dunsanak ambo di mana saja berada, cubo pastikan ma bantuak amal nan ka awak bawo tu. Mo lah 60 umua ande, lah 70, lah 50, lah 40. Lah 40 kateh umua, jan kecekan awak mudo tu lai. Kok padusi wak lah 40, 45, lah 50. Nah, ado lai bapak ibu, nan ka babaliak mudo lu basuo urang ade wak lai doh. Tambah tuo, tambah lansuang, tambah latiah. Ah. Ayo, dong karisiak, malakok ka batang lai. Pudua, Mak. Amak, ah, suku, Mak. Ato pulo lah, iyo lampia tu, Mak, tu. Ambo anak urang Piliang, Pak. Ayah ambo Piliang. Bismillah. Yo. Lai nampak ambo dek Pak. Lai bara ambo nampak dek Pak ciek duo. Alhamdulillah. Lah, jadi kini ko, cubo kito caliak. Kalau nan ka dibawo amal, lah sabara amal awak. Kalau sumbayang tu angku kito deteksi, sumbayang awak mana? Subuah awak tadi kah? Magrib awak kah? Zuhur dan asar kita? Apo kali cukuik syarat e, rukun e, sunnah e? Kito ndak tahu, Bapak Ibu. Kini kecek ibu-ibu apak-apak, ado juo urang mangaji rukun syarat tu lai. Ndak bara lai doh. Mauwak wirik sakali sabulan nyo, dituka taruih guru e, barati 12 guru e salamo satahun. Ah, lah bulan poso libur lo tu. Bulan poso ka tiok malam dah. Tiok malam urang wirik bulan poso siko. Tiok malam ceramah singkat e. Sumbayang 8.20 siko. Ah, lai 23. Ah, iyo tu. Rayo jaleh tempo lo tu, ndeh anak awak pulang dari Jakarta mah. Jadi awak 10 kali sabulan, urang sakali saminggu mangaji, awak sakali sabulan, libur lo 2 bulan. Nah, hasilnya apa? Hasilnya banyak kini urang nan indak pandai manjawek aia. Cubolah, manjawek aia tu adalah pondasi amal. Awak haji, awak umrah, awak solat, kironyo bauduak ndak pandai, batal hajimu. Wah, bahayo tu iyo. Ndak sah awak tawaf kalau batal uduak awak dalam mazhab Syafi'iyah. Batal uduak awak. Awak bauduak tu nan indak beres. Basuci indak lo amuah. Ndak pandai, nawaitul istinja ndak dapek, nawaitu raf'il hadasi ndak dapek, rukun uduak anam ndak lo tantu, rukun sambayang 13 ndak lo jaleh, nan 13 tu dibagi tigo, fi'ili, zikiri, kalbi, ndak lo tantu ka ma pulang e. Urang sumbayang awak lah sumbayang pulo, itamkan nyo awak dah sumbayang tu ko. Ya, ndak baa itam dah sumbayang, ado. Ko itam kan dah sumbayang kan rancak tu, dek sering sujud. Nan dinilai Tuhan ndak masalah itam e doh. Oh, si anu ko itam kaniang itu hebat, nah, tantu tu doh. Nan dinilai Allah tu bukan itam kaniang. Nan dinilai Allah tu hatimu. dan amalmu. Innallaha la yanzuru ila saurikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum. Allah ndak mamandang rupamu, Allah ndak mamandang kayomu, Allah ndak mamandang pangkatmu, Allah mamandang hatimu dan karajo kamu. Hati wak kama, kalau sumbayang awak a nan takana. Colah mandeh-mandeh apak-apak dunsanak, lai awak sumbayang tadi? A nan takana sadang sumbayang? Jawab anek, banyak ngku. Nan takana, suami nan partamo, ampulai nan kaduo, pulai nan katigo takana. Kalau laki-laki, katolah bini partamo, bini kaduo, bini katigo ngku. Itu takana iyo, Allah, baa, Allah tu ndak tantu. Baa mangana ndak tantu, siapa Allah? Ha, cubolah. Allah kan nan tingga di ateh langik tu, ngku, cek ado lo kawan kini ko, nyo mangaji Tuhan e tingga ateh langik. Abang Usman di ma Tuhan, Bang Usman di ateh langik lo tingga. Awak ko ketua masajik ko, tuo suruah tanyo cek lo. Ko iyo awak lah basumbayang ma, di ma Tuhan tingga di ateh langik ko? Salah total anda. Kalau ateh langik Tuhan tingga tu, ado Tuhan siko doh. Ha, nyo jaleh ne mandeh, sia nan disambah, di ma tagak manyambah, apo isi sambah. Baa bana urang manyambah jo nan disambah, bakaji ne dunsanak. Kalau ndak tantu kaji nungko, ambo katakan, urang sumbayang, awak sumbayang. Nyo hukum agamo ko model ko, Bapak Ibu, ah. Kalau jak ketek gadih ngene awak sumbayang, sampai kini, ndak ado mangaji doh, mode wakatu ngenek tu je sumbayang waktu nyo. Ndak ado indak tu doh. Ko mode kamanakan-kamanakan ambo ko lah pandai sumbayang sarolah ko. Lah palek sumbayang deh. Bila sampai tu mangaji, mangko laki tuo, mode mai wakatu di TPA, TPSA, mode tuo kaji sampai tuo tu je tu. Cubolah ka indak rendeh pulo. Ndak tantu nan disambah. Ndak tantu sia nan manyambah, ndak tantu apo isi sambah. Manga sudah ni tangko, maka hasilnya kosong. Tu mako banyak dunsanak, urang nyo lai sumbayang pi bingik juo. Nyo lai sumbayang pi bagunjiang juo. Nyo lai sumbayang pi ndak bakasapoan jo badunsanak. Banyak urang itu. Kenapa ini terjadi, tangko? Karena sumbayang tidak benar. Sedangkan salat, inna salata tanha anil fahsai wal mungkar. Salat itu mencegah anda daripado nan jahek jo nan mungkar. Tapi kiro dunsanak, we lai sambayang, tapi mungkar juo. We lai sambayang, pi ndak muah bayutang. Nyo lai sumbayang, pi badunsanak ndak bakasapoan. Nyo lai sumbayang, basupadan palak ndak bakaelokan. Nyo lai sumbayang, tapi sampilik kariang kajai balapie, jaguang. Lai tahu urang siko jaguang? Jaguang, jaguang ayam. Lai tahu dende tu? Pilik. Oh, yo tahu dende, eh? Ah, jaguang namo itu. Nyo lai sumbayang nampak dek urang ko, sumbayangnyo tidak benar. Tu mako takah tu kalakuan, eh. Urang yang solat tercegah. Inna solata tanha anil fahsai wal mungkar. Sesungguhnyo solat mencegah manusia daripado nan jahek dan mungkar. Fakta itu ko, nyo lai sumbayang, tapi tetap jahat. Malawan ka induak, malawan ka suami, alah Salasa ari suami didongkak, eh. Ari apo balai Lubuak Aluang ko ni? Salasa kan? Uni capak lah HP ni tu. Bisuak ko mako surau ndak buliah ambo HP ni doh, kecuali urang nan siaran langsung tu, ah, silakan. Tantang hal bako tu nyo, eh. Tibo rumah ditanyo dek laki, ah, kaji ungku surau ndak tahu, ado je. Awak ambek mambaleh WA kawan awak nyo je. Ndak mantan eh basobok dek di HP tu. Tu nan dibahas. Mak jan main HP lo, Mak. Ah, yo tu ancak ndak pandai ba-HP lai. Banyak nah wakatu tasita deh. Bismillah. Mun ado cacaliak HP tu lo batak ni je. Ah, yo. Lah, dunsanak ambo di mano sajo berada, kini tu caliak pakaro sumbayang, karano perdana ambo kamari, Bapak Ibu. Tu caliak. Sumbayang tu, Bapak Ibu, nan partamo sakali punyo saraik. Limo saraik. Bara saraik, Mandeh? Limo. Punyo rukun, 13 rukun, eh. Bara rukun, eh? Lah bara di ande tu, limo tambah 13 bara? Ni dia. Bara nakan-nakan mi nape lo? Anam bara. Limo tambah 13, anam. Ah, ko lah lain lo panyakik e ko. Awak lai rancak panyakik asiang-asiang je. Mo limo tambah anam, tambah 13, anam je. Bara limo tambah 13? Ah, 18 tu beres dewan e, bagus. Ah, siang-siang bagi-bagi deh pulo. Mancaliak HP je ti yo. Ah, tu bako bakecekan. Awak kamampuan utak awak ko ciek bisanyo. Kamai iyo lo, kamai lo, ndak bisa ge doh. Takana ambo tu kelas 1 SD dulu. Ado guru ambo namo Bu Z namo ibu-ibu. Sampai kini mas sekolah awak tu kan laci di bawah ko kan ado ko. Awak lai mancaliak ka ibu tu, tapi tangan mangunciang pituluik dalam laci. Tahu je ibu tu nyo. Pangan awak kan pituluik. Caliak lah, itu kaingkin bapak ibu. Ah, model tu lo urang mangaji kini ko. Caliak e kapek, caliak e ka awak, mato e kapek. Alah model tu, pi dialah, buek lah. Agak turun ka 7 awak siko, ba magak ni lai. Ambo beko jam 10, ambo pai pulang lai. Ah, lai, urang siko tingga lah, pailah ka umah awak. Kami babaliak samo ketua lai. Ketua di simpang tingga, makan teh talua waktu manangga ketua. Nasi goreng, mi ayam, ah, lai, anak katuju. Sapo-apo kan lai Pak Usman ko? Teh talua, alai. Nasi goreng, mi goreng, goreng-goreng ado nyo. Mi abuih ndak ado doh? Mi abuih. Soto ndak ado doh? Baso, baso. Ado sabalah, oh, sabalah, eh. Sabalah, baa lo baso itu ngenek-ngenek je dah. Ah, lah ulang baliak. Ah, kan taduah hujan dek awak tu, ha. Cak lo ngaji taduah hujan. Nah, jadi Bapak Ibu, kaji wak kini sado alah e 18. Sarek sumbayang nan partamo sakali barasiah najis. Najis dibagi tigo, najis besar, najis manangah, najis kecil. Najis kecil paliang murah dan paliang sulik basuo e. Apa itu? Ka sungai atau beol kencing anak ngenek nan alun makan apo-apo e. Lah, lai jaleh dek awak tu. Apo? Ha, ndak tantu deh tu kan. Di muko nah duduak e tu. Ha, tu bantuak e tu. Lah di muko sakali duduak e. Mudo lo tu lai. Antu deh tu. Sadareh tu bakecek pakai mik lo lai, ha. Sungai anak kecil, beol anak kecil, lun maminum, lun makan, salain susu ibunya. Andai-andai dek sayang ka cucu, dipaluak cucu. Cucu tu nan dimakan e salamo iduik e. Umua lah 8 bulan, 6 bulan, nan dimakan e susu induak aja bagunyo. Lu ado makan susu tabuang lai. Lu ado makan goreang kan, lu ado lai ro. Awak cucu awak 3 bulan ko lah makan goreang tigo sapagi. Ah, tu lah segeh cucu andai tu. Goreang makan e, karak goreang, kacang goreang. Ah, kiro e panca sungai ko. Umua e, ndak tahu awak umua e masalah e doh. Nan dimakan e air susu ibunya. Maka air kencingnya itu najis mukhaffafah. Mambarasiahan e tu angko cukuik dengan manyiram jo aia saja. Ndak usah disasah bana. Siram sajo jo aia, salasai mah. Itu najis kecil. Sarik basuo itu nyo. Bagi anak kecil nan lun mamakan apa-apanya. Nan kaduo, nan banyak basuo, yaitunyo najis mutawasit, najis pertengahan. Apo najis engko? Sagalo najis. Liek ado jo cirik dari tadi ko lai. Kecuali cirik minyak. Ha, tu yo indak. Cirik minyak tu makan lah den-den awak ada. Ah, karano awak ado najis mutawasitah ko bangko, maka mambarasihnyo, ainnyo dibuangan, baunyo dibuangan, warnonyo dibuangan, rasonyo dibuangan. Baa kiro-kiro rasonyo cirik ko jo? Colah kiro-kiro jo, ndak usah cirik urang, cirik awak e lo. Ambo tunjuakan, kalau manuruik batin ambo, cirik ko rasonyo paik. Kalau ndak picayo, awak cubolah beko. Ha, tu lo caro e, buliah dicubo. Ha, cubolah, awak ndak picayo ka ungku cirik ko paik doh, cubo beko. Yo, awak sorang je, manga dicaliakan ka urang. Ma tahu urang tu, awak sorang je urang je. Ha, kinyam senek. Ha, bisuak telepon ambo minta nomor HP ambo, Pak Usman. Iyo, kiro e paik ingku we. Ah, buangan bau ne, buangan raso e, buangkan warnanya. Lah baru barasiah, tu najis kecil, najis menengah. Nan terakhir, najis mughallazah, najis besar. Apa itu najis besar? Najis besar adolah duo deterianyo. Jilek anjiang ciek, jilek babi ciek. Lai pernah awak dijilek babi? Basuo jo babi lai? Alun lo lai doh. Tantu lai dek awak babi tu? Ah, alah jo namonyo tu. Ko nampak dek awak, ko babi namonyo ko. Kini ko ado nampak dek awak babi? Ma tau ambo ko ado urang nan lah bantuak babi nampak dek awak. Kok kolekek eh congko babi. Nyo babi ko lain panyakik eh mah. Namonyo babi. Bantuak eh bantuak urang, karajo eh karajo babi, ado jo tu. Banyak bana tu mah. Pi siko lai ndak ado nampak dek ambo doh ah. Takok beko ndak tau ambo di lua surau doh nyo. Kini ko lah elok-elok urang tu, ancak-ancak je tibo surau, nan buruak-buruak ado tibo doh. Nan takalok-takalok ado tibo doh. Nan ka masuak sarugo, bantuak masuak sarugo, sadolah kato ko. Oh, batua salah, amin, amin. Najis. Ah, barasiah najis. Ah, najis jileknyo, kalau cirik babi ndak najis besar doh. Najis menengahnyo. Pi jilek lidah e ciek, babi ciek, dan mak kengkeang ciek. Tantu di andai anjiang. Ah, mak kengkeang namonyo tu. Lai pernah awak kanai jilek anjiang? Urang paburu baa kiro? Bagulimang pulo tu, ye. Ndak baa doh bagulimang, ndak baa doh kalau ndak kanai aia ludah, ndak baa doh. Pi kalau kanai di aia lidah, ado bajano wak, embe wak di laman panampuang aia, kiro e dijilek e dek mak kengkeang tu. Awak ka manggaleh sate. Bisuak. Dia ado urang manggaleh sate siko. Ah, dijilek dek anjiang bajano awak, sasate ane, sasate anu tu. Sabulango, sado alah kuah sate tu, haram hukum dimakan. Kalau dijilek dek anjiang. Nan jilek anjiang kan sangenek tu ko, sarolah eh. Kanai ko, iyo kanai. Nyo kan embe, embe tu kan patahan aia pamasuak sate dah, wak. Ah, dibasiahan dulu. Nyo nan dijilek ndak embe doh, Tuangku. Aianyo, aia panuah, wak. Ndak embe tu dijilek doh, Tuangku. Aia, airnyo tu dijilek. Mako hukum berjano anda, hukum ember anda, hukum gariba tu haram atau bernajis besar. Ah, wajib dibasuah tujuah kali mandeh. Salah satu nan tujuah jo tanah. Jan tarakhir jo tanah, bacelomo eh. Sudah basuah, nan kali basuah tarakhir jo tanah tu, baa caro lai. Tu batanah je pulang aja. Ah, basuah agak tigo kali, ah, nan kaampek oso jo tanah nan barasiah. Sudah tu basuah tigo kali lai, lah barasiah pado hukum agama Islam. Jangek wak kanai ko, cuntun juo. Baju angko, takah tu juo. Duo tu nye, ludah jilek anjiang ciek, jilek babi ciek. Barasiah nan tigo tu tongko. Oke, masuak nan kaduo lai, mambarasiahan hadas kecil dan hadas besar. Nan ma nan dulu dibarasiahan tu, Bapak Ibu? Nah, hadas kecil dulu, hadas besar? Hadas besar. Ndak semuanya berhadas besar. Bagi nan gadih-gadih, hadas besar e bilonyo haid. Bagi nan matah-matah, kok baganak haid, baganak nifas. Nifas sakijap, nan lazimnyo 40 hari. Lazim. Lazim ko nan banyak eh. Kalau nan ukuran nan paliang banyak nifas, 60 hari. Api nan acok basobok dek awak 40 hari nyo tangko. Ah, wajib mandi. Mandian namo itu ni. Hui. Mandian ni. Mandian namo itu. Sudah baranak kah? Sudah haid kah? Maaf, sudah berhubungan suami istri kah? Mandian namo itu, Ndek. Mandi tu kimin apo, Diang? Mandian namo e. Mandi janabat namo e. Mandi janabat atau mandi wajib, ya. Sarek mandi wajib tu duo rukun e. Nan partamo baniaik, nan kaduo mamanuahi, mambasahi dengan aia sajak di ujuang rambuik sampai ka ampu kaki. Wajib kanai aia. Sudah tu ko, masuak nan kaduo, mambarasiahkan hadas kecil. Namonyo bauduak. Ma hadas kecil ko, kalah kalua salah satu duo jalan. Apakah anda buang air besar? Apakah anda buang air kecil? Atau kok angin je kalua? Atau biadi kalua sikue? Gali-gali gali tu malampek. Kiro itam, oh, biadi kiro. Awak dek biadi. Ha, berhadas yo tu mah, hadas kecil. Kok ndak angin je kalua sangenek, dak tahu urang lain, awak aje. Psst. Ah. Ancak lah bunyi, eh. Kalau nan dareh tu kan tadanga kan, bup je kan. Ah, manceret lain lo tu mah. Ko angin ko. Ah, kalau angin tu kan bisa dikaluan sangenek-sangenek. Psst, psst. Ah, kalua. Tapi baunyo basalahan tu mah. Kalau nan balasie kalua tu. Ah, tu berhadas kecil. Sudah tu alai, bersentuhan kulik laki-laki jo padusi nan sah nikah. Buliah awak nikah jo urang tu, basintuhan awak dek nyo. Sanak ibu, batauduak. Sanak bapak, batauduak. Baduo baradiak sayah sainduak, batauduak dek tu. Baduo baradiak sainduak, batauduak tu. Baduo baradiak sayah, itu ndak batauduak. Awak sayah jo nyo ko. Itu ndak batauduak tu doh. Kalau jo urang umah lai sah awak nikah jo, eh. Ha, lain namo e tu. Kalau mau sabuik tadi, basintuah kulik laki-laki jo padusi nan sah nikah. Ha, mak tanyo lo jo bini. Ah, nyo satangah urang tu, ndak urang tu dah. Nyo dek satangah urang tu dak ja. Kalau urang tu tahu, eh. Ah, nyo kan disabuik deh, bersentuhan laki-laki dan padusi dengan syarat inyo sah nikah. Kalau sah nikah, basintuah kulik e, batal uduk e. Nan lah nikah tu. Iyo, nan lah nikah tu kan dek sah mangko nikah tu. Wang gaek ko asiang je deh. Kalau ndak sah nikah, mamu e nikah. Iyo, nan lah nikah tu dek sah tu. Kalau ndak sah nikah, mamu e nikah. Ah, iyo gaek lah, bono. Ah, iyo tu ndak ditanyo, ndak tahu ado. Ah, iyo tu. Jadi tu, batauduak tu ko iyo. Alai ko nan mambatalkan uduak lalok atau pingsan, kecuali lalok urang duduak nan tetap penggonyo duduak pado lantai. Pinggua awak nan duo tu tetap. Lalok baselo, amun dek amak ko lah talalok awak, ndak do batauduak pado tu ciek. Tapi kalau duduak amak-amak basimpuah, ah, tu pinggua awak ndak balakok kaduo tu doh, agak manganggang. Ah, dikhawatirkan beko kalua angin. Tu mangko batauduak. Tapi kalau awak lalok duduak baselo mapan tetap pinggua awak kaduo bawah, ndak takantuik nah tu diajan ndak muah kalua tu. Ah, bangun mesti. Ah, bunyi kalua. Ah, tu mangko, eh. Lah, bara tu tangko. Nan mambatal, nan bauduak, nan berhadas warnyo, basentuh laki-laki padusi nan sah nikah. Sudah tu kalua salah satu duo jalan. Baiak di muko, baiak di balakang. Nan kaduo, eh, nan katigo, lalok. Lalok angko, iyo lalok atau pingsan. Tu berhadas warnyo tangko, ya. Nah, jadi oleh karena itu, Bapak Ibu yang berhormati, kalau jelas dek awak itu, itu namanya bokkan uduak baru. Ah, iyo ndak bisa awak mangaji ni, kado ketua. Alah mambolakang urang ko ka ambo, ah. Bako sapakaik awak sudah mangaji, mauruih minum kopi tu, baa nduang. Onduang. Onduang bantuak lah hebat nah mangaji nampak dek ambo. Tadi lah ambo tagahan. Kiro itu lo ulang liak. Ah, ko nak bulan katibo lah mangaji lai, alah mangaji tu. Namuah mandangan kecil. Awak lah payah sorak mangaji. Inyo mamulakang ka mai je. Uni jan di awai minum kopi tu, beko ambo tolongan ken. Ndak ka tantu ke uni lah. Cubolah, kok tantu beko ambo uji dulu. Cubolah, dunsanak sadolah, kalau tantu ambo sudah ngaji lai, kok tantu dek awak. Karena payah nak mangaji ko lah tantu dek awak sadolah mah. Lah baliak, Bapak Ibu yang berhormati, ambo ndak muah doh, Bapak Ibu, ambo mangaji urang makan. Ndak ado adaik awak doh, Bapak Ibu yo. Tapi kalau sudah mangaji, samo makan awak, baru baradaik awak namo itu. Ndak iyo kato jo? Dia jo baa litak bana jo. Ndak ko je. Nah, iyo, awak je lah sakeneknyo, batu minum kopi lo batigo. Ah, tingga kaji urang ngaji limo lai. Untu cak lah gitu lai. Nah, ulang baliak. Beko sudah mangaji 5 minik lai nyo, Bapak Ibu. Salasai mah. Ambo ndak mau tambah enda sadolah kaji ko doh. Sabab awak lah gali-gali pinggang awak nampak dek ambo. Jak tadi lai. Lah, jadi kini masuak kito tangko, yaitunyo, itu nan manyababkan hadas baru. Ni masuak awak nan katigo, yaitunyo rukun uduak anam. Ha, cubolah sabuikan di uni, uni lah ka minum kopi, pakai uni mah. Ha, cubo sabuikan rukun uduak nan anam tu gak duo je di uni lah. Oi. Cubo sabuikan nan partamo apo? Rukun uduak nan tu ni lah. Sagadang ko badan uni. Alah, dia lah, ambo bagagah, ibu ya. Lah, nan partamo, rukun uduak baniaik. A niaik awak bauduak, nawaitu wudu'a, alai, li raf'il hadasi, li istibahati salati fardan alayya lillahi. Awak dak dapek baso Arab dongko baso awak je ni. Sangajo ku bauduak untuak sumbayang wajib karano Allah lah tu. Itu dapek engko adi tu. Sudah tu alai engko. Rukun uduak nan kaduo apo? Basuah muko, lah tahu kami angko. Cuma tunjuakan ka ambo, nan ma nan dikecekan muko. Nan ma nan muko dek uni. Anok ye nye. Etek, ma nan muko dek etek? Kapalo ko muko. Ah, betul sekali. Ah, dari mulai tumbuah rambuik sampai di bawah ko. Ah. Kalau siko indak doh. Kalau ka sampiang, singgo ma? Ni. Singgo, ndak singgo talingo doh. Singgo gambuik nan tumbuah bewa. Suntiang namo siko nak tek nak. Tali suntiang namo siko ko. Gambuik nan ka bawah ko, ah. Ah, tu muko. Nan kaduo, tangan. Ilal marafiq. Nan ma singgo ma tangan. Basuah dari siko sampai ka mai. Kini ado keran tu ko dionyoknyo tangan awak model ko, ah. Tu dari siko ka mai, etek, ah. Ndak sah uduak awak. Mako basuah tangan dari siko sampai ka mai. Sudah tu manyapu kapalo sakurangnyo tigo alai rambuik. Sudah tu manyapu talingo, sunaik basuah talingo. Dibasuah jadi, ndak dibasuah ndak baa sayang. Sudah tu alai engko mambasuah kaki singgo mato kaki. Lai bamato kaki ande. Ha, singgo tu ande. Jan sampai paho bana. Payah lo awak manyingsingkan kain die, sagan awak di urang. Lah, sudah tu terakhir. Jadi anam. Baniaik, basuah muko, basuah tangan, nyapu kapalo, basuah kaki, taratik. Tu baru rukun uduak. Tambah 13 ko. Ma 13? Rukun sumbayang. Rukun sumbayang nan 13 ko dibagi tigo. Fi'ili, zikiri, kalbi. Lai takana nyo dek kaji awak nan lamo lai. Lah lupo. Oi, urang, lai takana nyo lai. Aniang aja lah lai. Alah, ngaji tu lah ndak manyambuang je lero gitu, ah. Di untuak itu, nan rukun 13 ko, Bapak Ibu, bulan depan kito kaji. Kalau kano pangana awak, lah ndak ka kaji lai doh. Sabab batanyo, ambo ndak ado manjawab lai doh. Lai nampak jo ambo awak lai. Lai takana dek awak bara rukun sumbayang? 13. Dibagi ka tigo. Nan partamo rukun fi'ili. Nan kaduo rukun zikiri. Nan katigo rukun kalbi. Rukun fi'ili anam. Rukun zikiri limo. Rukun kalbi duo. Bara sado itu, Nde? Anam tambah limo, 11. Tambah duo, 13. Rukun zikiri kama ta'alluak. Ndak takana dong ko. Rukun fi'ili kama pulang e. Ndak jaleh ni dong ko. Rukun kalbi kama tunduak e. Iko ka kito kaji lah, Bapak Ibu. Tu guno kito bawirid. Tantu nek rukun fi'ili kama pulang e. Rukun zikiri kama pulang e. Rukun kalbi kama lo pulang e. Ndak tantu dek awak dong ko. Ah, tu guno kito bawirid dunsanak. Dari ndak tantu, tantu dek awak sudah konek lai. Yalah, anam rukun fi'ili tu kama ta'alluak e ko. Ta'alluak rukun fi'ili kapado basir Allah. Fi'ili artinyo nan babuek, tagak, rukuak, i'tidal, sujuik, duduak antaro sujuik, duduak tahiyat akhir, duduak nan pinggua awak malakok ka tanah saparo. Ah, tu duduak iftiras namonyo nak, nak. Ah, batagak nan kaki awak di balakang. Ah, banyak juo urang nan indak pandai tu jo duduak model tu. Kadang duduak ka tacirik je ampek dek awak. Bayang e. Nah, jadi dutik nan anam ini Kama pulang e? Kapado basir Allah. Basir artinyo paliek. Berarti saluruh nan kito buek dalam sumbayang diliek oleh la, ya, la ilaha. Nan kaduo rukun zikiri. Rukun zikiri apa? Nan babaco. Takabir, Fatihah, tahiyat, salawat, dan salam yang pertama. Kama pulang itu ngko? Ka sami Allah. Berarti didanga sagalo nan dibaco dek awak dek Allah Ta'ala. Nan katigo rukun kalbi. Rukun kalbi apa? Nan dikana. Contoh e, rukun kalbi ngko niaik. Dah tu taratik. Kama pulang itu? Kama nde? Kapado alimu la ilaha. Ande ko surang urang lamo, takana sado lai kaji deh. Ande ko baa ko lah. Ande lai takana deh, ande. Ndak takana tanyo ke ande ko ah. Rukun fi'li tu sepiak eh. Ma nan tuo ande ko kati ko? Tuo ande ndak? Tuo ande tu tek. Bisuak ande mati. Lah bisuak ka mati. Jan capek nan ande. Beko ka mai ambo sudah ko ndak ado ande siko lai tu, cembo ko lah mati. Ayo kok tibo eh, pai lah ande, ndak baa lo dek kami dah. Ah, karena yo kok tibo. Tapi sarek e yo nde, sabalun mati tu nde nan rancak e pulangan sagalo punyo urang dulu. Ma punyo urang ko sadolah e. Tubuah, nyawa, sipaik awak punyo Allah. Hayaik, hayaik Allah, ilimu, ilimu Allah, kudaraik, kudaraik Allah, iradaik, iradaik Allah, samiak, samiak Allah, basir, basir Allah, kalam. Nan ma nan punyo awak? Lai ado jo punyo awak lai? Apak lai ado punyo, Pak? Ado, indak ado punyo Apak lah. Lai ado punyo Apak? Ado, ado. Iyo. Ah, punyo e ndak ado doh. Ibu-ibu lai ado punyo ibu-ibu? Ma bantuak e, ma caliak ba bantuak e. Nan ma nan punyo awak? Ndak ado nan punyo awak, lah batua jawab apak ambo ko mah. Ndak ado nan punyo awak doh. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi. Artinya, ndak ado milik awak cek Allah doh lai. Semuanya milik la ilaha. Ah, sabalun nan mampunyo datang manjapuik, sabalun nan mananam datang mambubuik, pulangan milik Allah kapado Allah. Sainggo lah abih awak sado ende, pulang awak dengan selamat. Tapi kalau ndak pandai mamatikan diri sabalun mati doh, mutu anfusakum qabla an tamutu. Ndak pandai mamatikan diri sabalun mati, tibo malaikat payah angok kalua ande. Susah, malanguah-languah di TMC nampak dek ambo. Iyo, sakik malah. Indak mau mati. Baa masalah e ko, ndak pandai mati. Kadang-kadang urang ko ndak pandai mati, payah. Kalau urang pandai mati, kalau di kito di santren, Bapak Ibu, diaja dek Buya, limo kali mati sahari samalam. Matikan diri sabalun mati. Kalau ndak pernah mati, lah 60 tahun, lah 80 tahun iduik, ndak pernah mati. Tu tibo mati, tu payah awak dinyo, ndak pernah dicubo. Samo jo bauik lah 60 tahun, lakek je ndak bukak-bukak. Bakarek. Ah, kalau dek awak dibukak limo kali sahari samalam, insyaallah sanang kalua Bapak angok awak tu. Kok indak? Ah, ka surau ndak lo muah sabagian. Nah, jadi oleh karena itu, Bapak Ibu, suatu keberkahan lo di surau awak, di surau namo berkah, indak dunsanak sadonyo, kito mulai kaji dari bawah, dari basuci, sampai bauduak, sampai rukun sumbayang, sampai rukun zikiri, fi'li, kalbi. Nanti kito tingkekkan bagaimano sumbayang tu nan sabananyo. Sia disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang nan manyambah jo nan, tantu dek awak ne dunsanak. Nah, awak lah irau dek dunia je dek, Pak. Mauruih anak, mauruih sakolah, mauruih pitih, mauruih umah, mauruih oto, mauruih pangkek. Ndak takana iduik ka mati, dunia ka baakhirat. Ah, tibo malaikat, la ilaha illallah. Kini nampak dek urang mati ndak sakik-sakik je doh. Anu lah mati je. Ndak dikana-kana je doh, Pak. Tu lah tibo nan tuo-tuo ko ndak muah mati doh. Anak mudo-mudo mati lu. Ganjia lo mode pulo. Lah, jadilah itu kaji kito, Bapak Ibu, lah labiah, lah sajam labiah kito. Kito pastikan kito barasiah dari hadas, barasiah dari najis, dan terakhir nanti kaji kito barasiahkan hati dari sipaik nan sapuluah. Kezib kitiman, kianaik baladu, riya samaa, hasaik takabua, lobo dan tamaa. Nanti kito kaji ande-ande, kano ari lah lewek jam 10. Beko ujan labek ilek, ndak bisa awak pulang lai. Ha. Yo, ambo jo oto, Apak kan ndak oto dah. Ha, dakek, pulanglah dulu. Lah di tadareh jo talunak, bagarah bagai, mohon maaf. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo, Bapak Ibu. Mari kito basamo tu ali bakamaohan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.